Waangalizi watukufu wahe mbapvi matangazo, eshe isiwa sha Ngazidja, hundra harumwa omdji mtukufu wa Sungusa, mahala ikao ngapvendeleao shuhuli ikao ngibaliyao le dzina laho usiku mtukufu wahe mdrumshe wa midjindze, rambao Journée Internationale de la Femme Rurale. Mahala ikao ngurengo funvu mheshimiwa mdzadze mlezi, gouverneur Sitti Farouata Mgoudini, ikao mongoni mwa ze mbwana zahahe ndo unika thamani emdrumshe Mngazidja, emdrumshe Mkomori, harumwa emabadzandza yontsi yahe ulimwengu wahe mdrumshe. Emdrumshe baanda hanikiwa thamani, mheshimiwa Al-Imam Othman Ghazali, leo Farouata Mgoudini harenge ezima nika thamani ya tauba ya mdrumshe, hasa mdrumshe. Ili mani kwa usiku wa leo, adjihundra omwe mdji mtukufu wa Sungusa, harumwa CDRR, ili wadje washerehe pvamoja ya mdrumshe kamili, usiku wa leo, usiku wa mdrumshe. Isababishao ukaya mdrumshe leo, ngi harumwa zila mimbari, ikao ethamani yahe mdrumshe iyo ngeni yo rangu hale. Baanda mheshimiwa haisa hawaswili, shuhuli ngedjo hena undjia ndziani owakati nda unu wo. Shuhuli karumbani ndrongo wahindao na usherehe usiku wa kimataifa wa mdrumshe wa midjindze, rambao célébration de la Journée Internationale de la Femme Rurale, harumwa omdji mtukufu wa Sungusa. Nishopelewa. Zitwalizwa suli bibi gouverneur. Marahaba mendji, bwana délégué, bwana Libe Djawahiri Limano, yosi mtsu wa zinyama utukufu wa kamu kwa jini le jirani, waendesha barnamaji wa bali kabisa, Gentil Moussa, ni mwana mduka msahilisha zamani ya barnamaji, fanya na fanya. Marahaba mendji, ni mwana sa tahmina, marahaba mendji, kwa jini, mwana mwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhafidhu mzazi, muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja, manotable, mawaziri, madirecteur, mamera na maconseiller na mawakala mdjihundrao harumwa eshiwandza shinu usiku wa leo, wadzadze, ikao nyi ndo mahaku mwatsonga eshughuli ya leo iliyo pvanu. Wanaume, assalamu alaikum. Ngaridjihundrao harumwa le bavu la Pimba usiku wa leo, ha usherehi usiku mashuhuri wahe mwanamshe wahe emidjindze. Usiku wa leo, unu usiku ikao utsungwa ne mwandzishi jimla wahe ONU, wakati wa ikao maha 2008. Ne mwandzishi jimla yaka wakati uwo yo kwa Ban Ki-moon. Hatsunga usiku wa leo, he niaba ya utukuza ye mdrumshe wahe midjindze. Haumnika ishwabaha na ze nafasi za ulela le daho, na utia biswara ya akiba yahe malaho yahe mdrumshe wahe midjindze. Wakati wo, usiku wa leo ukaudo parwa ndo usiku mashuhuri waho wanawashe wahe midji, wahe paysanne. Ilo parwa Journée Internationale de Paysanne. Hata iwaswili ye maha 2018, ndo yakaunikilwa le dzina la Journée Internationale des Femmes Rurales. Usiku wa leo, ngarikao udja pvanu risherehi e mwezi 15 ya Oktoba, ikao ndo usiku mashuhuri wahe ye mdrumshe wahe midjindze, hama ndeheli ridjuwao, ikao yandiso célébrewa randzi ye maha 2018. Irenge le dzina ilo, wanawashe wahe midjindze wandiso basauha harumwa le dima. Hususwani uliho harumwa ye mabara madu, wanawashe wahe midjindze ndo warenga haku ha ubasauwa le daho. Warenge ze dhwamana zahe le daho, ha utowa ze ndzaya zitsikaya harumwa le daho no ufukara. Ha ulima ye ardhi, wahundre mavuna, wadjibaze ne ilo rambao économie de développement. Wadungu ze projet de développement ikao zitrilwa ndziani ne makongomanyo ya dunia, wasaidie haku ye mdrumshe wahe midjindze yadjibasauwe. Iyo nde mana ye muhafidhwa wahe shisiwa sha Ngazidja yadjihundrao ukaya ngurengo ya wakuliye ye shwabaha sha Ban Ki-moon, yamubisize, yatowe ya wo ufukara harumwa wandruwashe wahe Ngazidja, hadjihundro ukaya nguwo djo ya célébrer ye shughuli inu harumwa le bavu la Pimba, uliho linu bavu la dima, inu rambao région agricole. Hahundru haku ukaya ye mwanamshe Mpimba ye ulima haku ha ubasauwa ye akiba yahe le daho, ha utowa ze ndzaya. Ye mwanamshe Mpimba, takdira maha shihwi, harenge shwabaha shinu, haka ushirumia maesha kadje kana ustaarabu, hama ndo uliyo apvaha. Sha haka udjihundra, ifanya le dima lahahe, hau Basau ya akiba, na ulela wo wana, ya walele ze ndzaa zahe nde daho. Baada kao wakati usa ukubu, kanamdjua ke wale hautsatsa uwabaisha zindri zahatru, kao zindri zo rasoma. Ziwandza ripvire mbali, ndrongoo za akiba ya mdji Basau, ndo ramba wa économie de développement rural, surtout. Kari yushinda rike kashindi ratsatsa uwamba pvi raonisa, eze ndrongoo zindri zangu handa hunga ze ndo dahumi. Eya zihezi zale djihandani ndopvi, eya ziwankulia ndopvi, hata zadja za Basau. Baada, rimonisani ha ufupvi. Ngaridjao harumwa barnamaji uliho, ngasina wandru watukufu wendji harumwa le tengo linu, karina udjua riwasimbue. Ze discours ngadjo amba ni wendji, ngao wandru wa harumwa ze fezi zinu wadjo udja wazionese ha uradji. Ngaridungao ye Qur'ani al-Karim, ha ubuwa ele tengwe, wa mdjani mwana hatru Najim Murshid. فليتفضل. الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل. جزاك الله فيك، بارك الله طول عمرك. حياك الله وطول عمرك. حياك الله. Miongoni mwa wandru waishia makalima ya Qur'ani wa huku. Baanda raishilia ye Qur'ani al-Karim, kuliho ngaridjo unda harumwa le bavu la Pimba, na le bavu la Pimba ngilo na zitswa malaho. Ngaridjo mpara mdzima miongoni mwa zitswa malaho za Pimba, wanu rangu ma notable, o Alhaji Ahmad Amour, yadje yashukuriye, yarenge kalimati shukra, yashukuriye le tengo la djimani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Mtukufu Madame Gouverneur, préfet wahe bavu ya Mbadjini, yadjwaloheya, wakala préfet wahe bavu la Mbadjini yadjwalotseya, délégué wahe le tumo no ulanga, mizazi za swana, mameri watukufu mahudhuria pvanu, wanama ma notable, watukufu, heze dhwamana zahanyu, heze daraja zahanyu zontsi pia, wazade watukufu, kalo wenye shuhuli ya leo, na mumruhusu nitekeleze za kiislamu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu kwezi, leo usiku huu kabisa, ikao ye dhwamana mhuu wahe le isiwa la Ngazidja, Madame Farwati Muhidini, hatsaua dja sherehi o usiku huu wahe mwanamshe mdjindze, oharumwa le bavu la Pimba, oharumwa ye kaderi ya Sindji. Watukufu kwezi, kabla nedjenela hapvo ngarishukuriao Madame Gouverneur, na umwambia uka hadja hao, msafara mwema wa hairi, na ngodjo redjea makazini ha hairi na baraka kamwe. Wanawashe wahe Mbadjini ne Pimba, washukuriao kabisa, watsaua usiku wa leo unu, udje upvitize, oharumwa ye kaderi ya Simbusa, oharumwa le djera la Pimba. Ikao ye kaderi, muhime ngoni mwa wadzadze waheze kaderi za hentsi. Kaderi ikao ihantsiwa almarhumu Ali Swalihi Ntsashiwa, yatsaua plasi inu, yakauye hantsi ye kaderi. Kaderi ikao katsaka ulwa. Ikazwa le bwela za almarhumu Said Mohamed Cheikh. Mwana na Mohamed Abed na Said Ibrahim. Wandru wakaza le bwela za he kaderi inu, wayombelea ze dua, hata hapva hanyi shinu. Watukufu kwezi, namshukuriyo ye sirikali ya dju ni ambani, heze jitihadi zahao, no utsaua wadje hunu usiku wa leo, na mwambiani ukaya, na soni ngoni mwanyu leo na maudu, inshallah. Mwenyezi Mungu djaaliya yeshi ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani. Wani djaaliya gouverneur wahatru, Madame Farwati Muhidini. Na mdjo mwambiani uka Madame Farwati woyi, inu plasi yahahe. Oke mdru wa Said Hussein, Kurlo Mbadjini. Woyi mdru wa Said Turuki wa Moroni. Aruke Madame Farwati woyi, aparise plasi yahahe mérité, Mwenyezi Mungu djaaliya ke mafaka ni hisi wa shangazi, inshallah. Woyi mdru wa Said Ali Mfaume. Woyi mwana mhodzi na hali, Mbadjanani Moroni. Komiseri Dalo na Hodjumbe Mrenge place parise Mwinyi. Mwenyezi Mungu yadjaanlie kheri nasi. Mfanye masiwa. Inde mana leo yatsaua kaye mwanamshe mdjindze, sha mndru madjini hangu, ile ne hentsi iyo place nasi. Wewe watukufu. Tsamwetsike mle haku. Tsamwetsike mle haku. Sha tsikandza ino nise manakibu ya ikaderi inu, ne gouverneur ya mtrende yani, kwetsi mwanamshe. Wi mwanamume ya lazimu yatrende sirikali, wakati uno ngwalisi wana Ngazidja. Wa mzee, wa mtsana. Mumbe dua, Mwenyezi Mungu awe amani wa ntsi yahatru, awe masiwa yahatru, Mwenyezi Mungu adjaanlie pvatsidje damu, sheke ntsi ya amani, ketsi ne mashindano yahao, voti za ntseho na mare, nudjo ishe ntsi inu eka mwapvendze. Sha inu mbo dua trena mwa ntsi inu. Mwenyezi Mungu nambambase, yamtowe harumwa ntsi inu, yamrehule nasi inshallah. Oka uhu wa ntsi, ni udjo uze na ukuza ntsi amani. Ungeke amani ngiyo, apvo ntsi ngwena utajiri uhu kabisa. Ungeke Mwenyezi Mungu arinike amani harumwa ntsi yahatru. Ike harumwa furaha na raha. Ike ze mbwana zahatru, mbwana za voti. Ye utsoshinda, hashindiyo, utsoshinda, hashindwa, insha Allah. Kwezi muna ukaza kifu. Wakati mwezi kimbe haku, sha tushinda nike mle. Wakati mwezi kimbe haku, ngale kimbe ulo chini. Manuwa wenje urenge mirongo, ngamumbe dua. Madame le gouverneur, ujumbe wahaho, mwandu washuhudilwa harumwa ishiwandza shinu, ukawadja ha salama, wadjo urenge ha salama makazini, wahundra walo midjini ngwao wanunu na furaha, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Baada ya mwishilia mzee wahatru, o taarifa tsenu. O samaha ndo ile tengwe la ridjiliya pvanu nitsahao, baada rakaulinda ye waziri wahe ledima ne malozi no ulanga, yakaye harumwa shughuli inu pvanu leo, hadja hahundrihana udhuri, kana udjuwa yake pvanu, sha owananya ngwao pvanu. Apvo ne tengwe la hadja pvanu rikautsaha samaha, uliho nde watukufu wahatru waridjiliya watsaha samaha, ompuzo wahe e waziri woyo. Baada raduka mzee wahatru ngaridungao, o, ye mtsasi wahe le bavu la Pimba, oyi rambo délégué wahe développement durable, Ali Bedja, ngaridjo mwishiliya, o, ye discours yahahe. فليتفضل Bedja. Excellence Madame la Gouverneure, Sylvie Farwat Nouroudine, Monsieur le Directeur de cabinet à la Présidence de l'Union, chargé de la Défense, Belou. Monsieur le Secrétaire d'État, Monsieur le Secrétaire Général Adjoint du ministère de l'Agriculture, de la Pêche, de l'Environnement et des Forêts. Messieurs et Madame les députés, dont représentés par la vice-présidente de l'Assemblée nationale, Bibi Siti Aïda, Bibi Siti Aïda, ici présent, notamment le frère député Said Ali Bakar de la région de Ngongwe. Mesdames et messieurs les délégués et l'ensemble du cabinet du gouverneur à vos rangs et grades respectifs. Messieurs les maires, Madame la représentante de l'ambassade de Sud-Afrique, ici présente, distingués invités, mesdames et messieurs, assalamu alaikum. Je peux pas oublier le préfet de ma région, mais comme vous voulez insister, je voulais vous, je voulais vous présenter à la fin de mon discours, car vous occupez beaucoup dans notre région. Mais, monsieur le préfet de Mbadjini Est, c'est pour moi un réel plaisir d'être avec vous pour la tenue de la célébration de la Journée internationale de la femme rurale, ici en Union des Comores, notamment dans le CRDE de Siboussa, dans la région de Pimba. Je suis enchanté de noter l'importance que le gouvernement comorien, à travers le gouvernorat de Ngazidja, accorde à la problématique des conditions de vie de la femme rurale pour sa survie et sa vision et de contribuer ainsi à son développement économique durable. Honorable assistance, mesdames et messieurs, je voudrais rappeler que le gouvernement de Ngazidja œuvre pour participer à l'engagement commun en faveur de l'autosuffisance alimentaire. Et à ce titre, ceci implique à la fois un appui à la femme rurale en renforçant ses capacités de travail et en lui apportant un soutien financier et logistique pour mener à bien ses activités génératrices de revenus. C'est dans cette perspective que le gouvernement comorien, à travers le gouvernement de Ngazidja, le gouvernorat de Ngazidja et la direction régionale du plan, projette de nouvelles perspectives afin d'aider les femmes rurales à concevoir des projets adéquats pour une mise en œuvre effective du développement durable d'ici à l'horizon 2030, d'où le plan comorien Émergent. Il s'agit donc aujourd'hui de mettre en œuvre ce plan de développement des capacités en tant que cadre de référence nationale pour inscrire le développement durable comme cadre central devant animer l'élan national de promotion des principes de développement de la femme rurale. Je reste convaincu qu'avec la volonté manifestée par son Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Azali Assoumani, à travers Madame la gouverneure de Ngazidja, Sitti Farouatou Moudine, les objectifs de ce projet seront atteints et contribueront à l'amélioration des conditions économiques des femmes aux Comores. Je soutiens plein succès à cette cérémonie. Je vous remercie. Mheshimiwa Gouverneur wa ile isiwa la Ngazidja, Bibi Sitti Farouatou, madhwamana randzi nde madéputé ikao vice-présidente nge pvanu Bibi Aïda. Ye cabinet ya Madame la gouverneure, ikao ye directrice de cabinet, Aïcha, nge pvanu nena ye cabinet yahe pia. Madhwamana jimla, hata djeni wanda harumwa e ardhu rilio inu he Mbadjini, ikao le premier magistrat wahe bavu inu, apvo nde préfet, Bwana Mamdou Said. Kwezi watukufu, makaimu wahe midji yahatru, wanawashe wazuri, ikao mtsanganyo watru wanu leo inu, wandani, si wabundani, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamdjo sana nike hamuhtaswari ha ukaya zindji ikao ngazilindao ye mtukufu hatru, bibi gouverneur, ikao ngizo muhimu hama nde zinu, ba ike zo fardhu kifaya, sha zo ngizo usukani ngiyo muhimu ya uliamba, emikontsi yo mili, engilindao harumwa mdji wa Moroni, na ne ntsi ya Wajili. Tsikandza nifanye mna beshele mtiti ukao ridjihundra harumwa entsi nkuu. Ridjihundra harumwa le kurana harumwa yezi. Harumwa wa mtiti wa mwana wa Hepimba, woramba usinguza, mdzadze wa Hepimba. Tsi bari ridjihundra harumwa le daho la ene tumo la Hemba djini, ikao owindji watru ngariona uvolovolo. Eshahula hena mna shiwasili harumwa shule husha omdji wa yezi wa Moroni Sururi. Eka leo bibi Siti Farwati hata mami mena ye daula wahudhuria harumwa le daho djitukufu linu. Zinu kazidjaka udja falmange. Baada mkubaliano ikao hawafikiana nene mhuu wa daula, Al-Imamu Azali Assoumani, wafikiana ufikira za maendeleo ya hentsi, nane zitrendwa, na haina rado, wakati ra tsanganya ridhukuru ule dima, mi tsi nde wangu, sha bibi Siti Farwati wamba nalangane Pimba, baina sana uzisa, baina shino nto baina wa Pimba. Yo nde mana yakahudja ya encourager, rirenge usiku muhimu unu, ikao halu hashimanga, yo baina mna inu Journée Internationale de la Femme Rurale. Sha wataalamu hangu, e mwana hangu, rifanya hazi wadzima, mwana hangu rifanya hazi wadzima. Minhum, wo Mihlah, wo bibi Swadu, e journée inu wanika dzina la Kingazidja, ikao si wamba ukaya rinkale dzina linu, nde ze faliki zahe mwanamshe mnidzindje, uhusu le tumo lahe Komori haswa ni mwanamshe, narenge ze raha za mwando, narenge ze place za mwando. Ikao wadjuwa kale bavu linu, owanawashe, owadzadze, ndo wafanyao hazi hakuu, oharumwa ye ardhwi. Kwezi, tsina hamba izo mdjuwao, sha namkane twamaya, uka omdji wa gouverneur usiku wa leo wenu harumwa Pimba, ngaridjo uona ze projet, harumwa emizira ikabili inu, ikao ngamwamini ukaya ye directeur mtukufu ikao harikaribisa hule wenu, wahe CRD ya Sibusa, nane mwananya, wafanya hazi pvanu, directeur. Wamwonisani zo hauraji, eze projet kono mwana, zilindao harumwa ebavu inu. Kwezi, ngamshukuru omdji wahanyu, ni wazee wahe Pimba, makaimu, ngamshukuru le tengwe, ho udjimlifu halo, wassalamu alaikum. Marhaba. Baada hadunga ye délégué wahe développement durable, ngaridjo mwishiliya ye mwanamshe wahatru, ikao ngudjo yaronese wo muhimu, c'est-à-dire ce qu'on appelle la présentation de la femme rurale dans le numérique avec l'ANADEL. Oh, ngaridjo mdunga ye mwanamshe wahatru Mohamed Shaima. Karibu. Kwezi, tenge mtukufu wa hudhuria pvanu. Kwezi, mdzadze hangu, Madame la Gouverneure. Kwezi, manotable wa homdji mtukufu unu. Kwezi, wadzadze hangu, wahuu wangu, wanama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsihimi pvanu he ledji lahe mwanamshe wahe Afrika. Tsihimi pvanu he ledji lahe mwanamshe Mkomori. Tsihimi pvanu he ledji kuu lahe mwanamshe Mmidjindze, yaani nde mwanamshe Msafari. Tsikubali, tsirenge, hauka tsiku harumwa ye washili na iho safarini, haudjani weneze. Mwanamshe midjindze, yapvo kadjaleziwa. Nde kinyume, nge bidiyo yaonese ufahari wahahe, harumwa ze ndrongoo pia. Tsimi pvanu, au nom ya projet ambao Shy Coaching. Shy Coaching isho hindri, inu projet naifanya ndami na wanama, bien sûr, raccompagniwa ni Agence Nationale de Développement du Numérique, ya ANADEN, rishinde ridasauwe ye mwanamshe midjindze harimwa ulanga wa numérique. Ngaridjuwao no ngasi ashiri ya ukana upepvo rirespire wo haina dakika nde numérique. Ndeze faliki zahe mwanamshe midjindze. Mwanamshe midjindze we mwanamshe asoma. Mwanamshe midjindze we mwanamshe mwendza akili. Mwanamshe midjindze we mwanamshe mbasaufu. Yapvo narionese ze nvu zahatru. No tsi bwabwabwa sha narionese ze fikira rilo nizo harimwa ze hazi rifanyao. Eka ripvandza rangaliye harimwa entsi yahatru, mwanamshe midjindze ngupiho. Ye mwanamshe midjindze ngufa ngusonyo, naye usonyaro. Ye mwanamshe midjindze nde ulimo, tsasi leo rika udjaronesiwa, kapvatsi hazi iliyo harimwa entsi ya Komori, ye mwanamshe midjindze yatsohifanya. Ehe, esha rika udjaronesiwa. Oho, hauna lengeni, rionese ila biswara yahatru. Ridja harimwa ulanga wa numérique, mwanamshe midjindze yatsidje hantsukana, ukontsi, simbusa, yalime, ezindru zahahe zike hunu tsi djao, izo zifuhali. Agence Nationale de Développement du Numérique, ANADEN, ye mana wahadja wadje waonese ukana ngodjo djo kasimbusa, uhuze zindru zahaho Washili, uhuze zindru zahaho Hamahame, uhuze zindru zahaho Itsandraya. Iyo nde namna ya Shy Coaching. Shy Coaching ridja ri accompagner mwanamshe midjindze, rimbuliye ze site numérique, ze site internet nani, yado huze zindru zahaho. Ngami Washili apvaha ngasina mashuhuli ngamtsaho ledziyo. Omtsodjuha mpaka ndje simbusa, ngapvo ze site zahanyu ngaridjo djo passer commande, he ledziyo lahatru lilivré wano ledziyo litsike hunu mathalani, lifu linini. Otsokana enama yahe shahula shila shitsoka pvanu shimini he tsi djao. Isho walo Hamahame wadjo shandza, walo Mbadjini wadjo shandza na misa ndami kadje midji pia. Donc, sha iyo hata rionese ukana, iyo nde bwana, uyu rilo nayo, ye mwanamshe midjindze, yaonele djuwa, yadasauhe. Na pvanu ukaya yadasauhe harimwa numérique, ngaridjo kana, haini saya téléphone portable, ngasinazo, ngashina za babi, ro wadzadze hatru. Za baridi ntsingo handzo kana mimi nde nabidi nikena portable ba. Badi pvanu hata koko hangu, nge bidi yakena téléphone. Yaonesiwe namna urumia. Hendo hondze sha ngaridjo djo para, elera ya mimi. Tsipashia tsene manga, sha koko hangu ngena accès ya hundrongozi. Eka rishindi riwafundisa zila hazi izo, namna djatso djo djo huza, yadjimete en contact na mndru wa Hamahame, yahuza shila shanga shanu. Iyo nde mbwana riwanao, si wanawashe wa midjindze, handza nihime pvanu, ntsina wakati, wakati ne largisse ze ndrongoo pia sha tsimwambiani ukana Shy Coaching, riaccompagniwa ni ANADEN, haondza ridasauwe mwanamshe midjindze, ngaribua plateforme ya accès ya heze toutes les formations za udunga, no ridasauwe mwanamshe midjindze. Tsilizo basi, hauka ngamdjo kana ngasina tabu ya ndrongoo zindji, sha si mdjo udjidéplacer, rende harimwa emidji ya misafarini yahatru, rende rifanyisa ze formation, yaani risomesa owadzadze hatru, risomesa emazuki watru, hauka sontsi pia karitsotsonde bahati randja likoli. Sha pvanu reyasoma, reyatsusoma, ye place yahahe ngiyo harimwa hotendweni, ye place yahahe ngiyo harimwa ye numérique. Bahi tsini pvanu siku ya leo, hama ndeheli nazamba ha dzina la mwanamshe msafarini, ngamzambo ha djikuyu, mwanamshe msafarini ngena place yahahe, harimwa ze hazi pia, hauka wo nde habari ya ulozi, apvaha kapvatsi hazi ritsofanya si wanawashe, habari ya ledima, habari ya opisi, habari ya opiha, ritsidjentso midjini hatru, ramba ukana karitsina place, ye place yahatru ngiyo marengweni, ngamdjoenda na mnika mbapvi ye mwanama, unapinga na mina ye, yaonese mbapvi ze fikira ikao mlo nizo ridjwandze, gouverneur yahatru karandzia ANADEN warisaidia, apvo bien sûr, karinda we appui, o msaada wahe gouvernement, no rishinde ridasauwe mwanamshe midjindze. Wassalamu alaikum. Aho, owandru wanu, ye mwanamshe midjindze. Kadjuweze tambu wa mundao, karina ushinda, nao riparise taratibu yakawa ya shindu. Hama ndeheli rifanya miroho mindji, undjia harumwa emidjindze mbali na mbali, rihundru ya ukaya kabla shinda rawaswili hunu, apvo leo ndo handani ridja hunu, rihundru ya ukaya mwanamshe midjindze, ngudhumlishiwa haku, mana handani, katsuparisa mani, riparisa ka kwatsudjuwa wafanya eze hazi zahawo, mana ngwana tabu ya madji. Rihundru tsena ka omwenje motso ngobaki ho midjini, sha kotsuhenda ho midjindze. Halafu zila zindru zahawo, ka kwadjashinda wazihuza. leo. Walioka wazitria harumwa ze frigo, wahantsi hata maudu wadje wombe bahati waziuze, ngezi olao zimenyeha, mana kapvatsi mwenje. Yapvo yo kwatsudjuwa, ya, kwatsudjuwa tsena, kwatsudjulwa. Mimi mndru mdjini, ngamdjo hunu nione ma midji zetsi hulu, zila maadili ya ukaya hapvitsi wakati na tamu. Hulu tsizibalia, tsende ho Moroni, tsende tsihuzu yapvo yo djulwa ndami. Ola mma fulani, na pvala mamdjuka na Moroni, nena huze 300. Honambia, yadjuwe yadunge gari, nende pare, nitsena zimekezi, inshallah. Yadungeni hata Moroni, yende aketare mwani djwata keri ya hudize ula ulubala. Nawe mwanamshe, e mwanamshe mdjindze, hama nde mwana mazunisa, katsudjuwa urumia ye technologie, ye internet, la mbao numérique. Yapvo pvo yatsodjuwa urumia, yapvo kutumlishiyo. Mana mi ngamdjo renge ze produits zahahe, nibue entreprise yahangu, ndo renge ze produits zahahe, no ziuza en ligne à l'extérieur, no mahala pia, mimi ndo udjulwa, sha pvo yeye toujours katsudjuwa. Yapvo sisi, ndo wo wadjuhanda, ye daula, mana rikoroba ye daula, mwezi wo hifanga mhundra mapesa, leo eka tsende tsilini, ezi ngu zangu kezidjadja, sha ye mapesa yala yaka wakati nashinda nafanya hazi, zadja. Donc, wo ngwatsahao, taratibu ya ushinda ya maendeleo ya usoni, wasaidilwe harumwa ezi hazi zahao, ili zidjuwa usahilishiha, zisahilishe ntsi, zisahilishe daula. Halafu, sisi ngaromba Mwenyezi Mungu kaye daula, wakaodja pvanu leo, wadje wasahilishe ze ndrongoo izo, wazisaidie, wanashe wanu wadjulwa heze hazi zahao, wadjulwa he maendeleo ya usoni yahao, washinde wankadrewa, wake sawa na sirilo hazini rilipvwao hena mwezi, wahundre eze avantages zo pia. Marahaba mendji, wassalamu alaikum. Baada raishia ye mwanamshe wahatru Shaima, ushahidi wahahe, ngaridjo udunga ye chef wahe antenne ya ANPI, Madame Zakia, rishilie ushahidi wahahe wa antenne ya ANPI ya Ngazidja. Karibu Madame Zakia Said Salim. Kwezi gouverneur, kwezi wadzadze watukufu wahe Midjindze, wahudhuria pvanu, hususwani ni wadzadze wahe wa mdji wa Sindusa, kwezi monsieur le préfet, ma maire wahudhuria pvanu, djangwe djitukufu ni wanu wontsi pia, assalamu alaikum. Handani ndo pvishila marahaba gouverneur wa Ngazidja, mana nafikiri kaya shughuli ya mana inu ufanyisha nayi, sha leo sisi ANPI ndo rahundra ye bahati ralikiwa ridje rende fuvu harumwa ye shughuli. Hama nde heli, nafikiri ka wendji kwazidjuwao, ANPI ndele shirika la daula lodhwaminishiwa udungana ni ma investisseurs ili wabasauwe ile tumo lahe ntsi, investissement. Hama nde heli mzidjuwao, rikana udjuwa uvumbua tumo, rikatsuvumbua ele dima. Kale dima, wantru wontsi pia rikubali kale dima nde ndrongoo ya handani yaka lazimu itrende ibasauwe harumwa entsi yahatru. Ngedjilunge e tourisme neza saya. Yoneswa pvanu neze données zahe Banque Centrale, ka ile dima, ilo na plaki ya 32 harumwa djana, harumwa e PIB. Sha nge le tumo pvanu. Harumwa ze ndrongoo pia sha ele dima, ina plaki ya 32. Agence investissement, ni shirika la daula, maendeleo laonesa, lahentsiwa rangu mwaha 2008. Kao libwe miwango rangu mwaha 2009. Direction ihe ya Menia, karibu na Poisson-Rouge. Sisi, e rôle yahatru, hama nde namwambisani, udungana ni ma investisseurs. Rangu obuwa ele shirika, hata yahundre ze avantages zahe code des investissements. Les avantages zinu, zikantsi ukaya, ena mndru yahundra e agrément, ngudjo ruhusiwa yakane exonération ya douane, yaani ka zinu zahe zidja. Ngudjo lipva bakia mararu harumwa djana, nana ngudjo hundra wadjau na exonération harumwa ze impôts. Ngapvo ushuru ikao kana ulipva ho muda wahe avenant yahe. Omuda unu ukantsi ha maha mfukare, eka investissement ngiyo, yaani, mapesa ikao nde yarumia investissement yahe ngao ntsini mwa 100 millions, na milioni 100. Eka ngiyo mdjumwa 100 millions, yo kana maha 10. Halafu nyinyi mlo harumwa e milieu rural, mlo harumwa e midji ndze, yo kana maha mili zaidi, ha zila taabu ikao nde mzihundrao, ngiyo hule neze bidon, ngiyo taabu zindji za wana mahoteli pvanu, mrango e madji mdja zindzia, donc yo kana maha mili mdjumwa. Nafikiri kama na rapport wa leo ridjeri nge fuvu harumwa e mahafali yanu, ndo monesani eze opportunité, ndeze ndrongoo ikao, opportunité, ze faida ikao, occasion zilio za usaidia wandru wahe lelima. Ngapvo projet Mali, fumba la mali lasaidiwa e Komori, ikao linikiwa e Meck Moroni, lisaidiwa ne Banque Islamique, le jumba la mali la Kiislamu. Milioni, 2 650 000 za mali, zanikiwa. Dollars. 2 900 000 dollars. Kauri tsisaidiwa ili usaidia uniquement hususwani ele lima. Wandru wa kauri wakusudiwa nani yanu, wanazidjana, hususwani. Nano wandru walona ze fikira, mashirika ya chaîne de valeur. Ani yapvaha, siasa rilo ndiyo, siasa trendwa ni Rais Azali. Ifanya kaya wandru wafanya le lima, watsotso baki harumwa utsulima, basi wapveho shiloni, wende wahuze, kamwe wana pomme de terre, wana carotte. Sha pvaha ngazo ridja harumwa chaîne de valeur. Eka wadzadze wahatru watukufu, wasa walimi. Sha ngandzao namna ya uconserver zila produits zila manyanya yahawo yatsimenyehe, namna ya uzi emballer, namna ya uzi transformer, wandru wandzo wafanye ze confiture, mathalani. Donc, ngandzao mapesa yanu ngandzo saidia wandru wandzo wafanye chaîne de valeur, rangu owala, hata ulima, hata udja wahuzi. Ka ngandzo zipvahiziwa zindru zilo, sha mashirika yanu, ngandzao yakane namna rangu uheli, rangu handani, hata o emballage, ngedje itulwa harumwa mavika. Na wadjau, ele sanduku la mali la dunia, mondial, wasaidia e Komori, ma projet yambwao o PIDC, ikao itilwa ni mwananyasi Ali Ngumri, ele shirika linu liheya o ministère de l'Agriculture, uno secrétaire. Donc, yo mapesa yao, 2 millions, 25 millions de dollars. Ouais, c'est ça, pourquoi je suis là, parce que ça, je sais pas si déjà. Yaani, yasaidiwa e Komori ili usaidia tsena e secteur agricole, yaani, le tourisme, on va savoir, matembezi, yaani, le transport. Munu tsena, wasaidiao, zirongoo na zindru izo, donc, apvo nge wadzadze hatru, walona eze coopératives surtout, ngamdjodjuwa mdjitekeleze, harumwa e mashirika yanu, ili mtsahe e misanya yenu, mweleze wandru ndrongoo ezo handani ziko. Donc, ula hatru sisi ANPI, mana mashirika yanu, kamna, mali yanu, mkana udjuwa upatsiwa yo, eka mkatsina shirika la enregistrewa, lilona eze kartasi za lazimu. Donc, ula ANPI, eka mdja, ngamdjodja mdje mnikiwa ze kartasi za lazimu, mcréer l'entreprise yanyu, isa ila mdjuwe, mwandise ze procédures za nungawi ili murande ne mali yanu. Apvo tsina ukamili haku, mana tsina discours kwa mwelezi ni techniquement, ngamdjo zi adresse, pvahanu wakao lazimu mdje, wakao lazimu mwende ili mhundre eze informations za lazimu pia, ili mwangalie ze habari zahanyu. Rangu wanosa, wana mahoteli pvanu waonesa ze taabu zihundrao e mlimadji, hususwani ne madji, ne magari ya upvahizi zindru, apvo nge e mashirika yanu, e mali yanu, ngwadjo saidia wadjau, eze ndrongoo zinu, ili ze taabu zahe e midji zilawe. Apvo ha utimizi, ngamdjo fereshea wadzadze hatru wahe midji ndze, ngade himza uniswa pvanu, nyinyi mtsongezao, si ulo kapitali renshio, hauka nge tsi ndanyi, karidjadjo hula pvahelu rile, ridjo taabiha. Nafikiri ze taabu mzionao pia, yaani na ze nvu, ne djitihadi, ze tabu ya mwendje, tabu ya madji, katsutsongezani, uka mpvandze mihono, sha, mashallah, mdjuha ngamfanyo ze hazi zanyu, ile ntsi pia isitamihe, hauka pvo tsi ndo wandru washe, bahi tsi ndo warumia wesha hanyu, sha pvo, no waume no wadjeni, wadjao pvanu watsongeza kwatsu, ngwahundrao mba hindru warumie, ze loterie, ne zontsi pia. Apvo nge tsi mtosoni bo wadzadze wa Midjindze. Asalamu. Oh, marahaba. Baada rishiliya ye mwanamshe hatru Zakia Salim, ye barnamaji ngaendelea. Kandza rimoniseni mbapvi, watukufu walo hotengweni hunu ngapvo ye zuki watru député Said Bakar, ikao wo akawa wakili, secrétaire général wahe sirikali, Monsieur Belou, na zuki wangu Junaid, ikao nde waziri wahe fonction publique, uliho wakana empêchement, kwatsuka udjo djihundra pvanu, na lindele bavu lahawo ibidi wakaye, rikaye pvanu ndasi nao, wamrume mwananyao député Said Bakar, yadje yawaprésente. Ngarendeleao ne barnamaji apvasa ngari redjeyo harumwa le djera lahe Pimba, uliho ramba yo randziyo maha 2012, yo le dzina lambwao Journée Internationale de la Femme Rurale, ndo larengwa. Ye mwanamshe Mpimba, wakati wo hadjihundru nge harumwa ze hazi, ngariwaparao wanashe hatru waili wahe Pimba, wadje waonese wo ushahidi wahao harumwa ze hazi za ndima, na mbasa wo ye akiba ne le daho ye heli wako uzirenga hunu Pimba. Karibu mwanamshe hatru Hashimia Said, ne mwananya Mariama Swalih. Namkaribu. Kwezi mtukufu hitswa wahe lesiwa mdzadze la Ngazidja, Idi Mhudini Sidi Farwati. Kwezi Monsieur le Préfet ikao ngu wakili le bavu lahe Mbadjini ya Djwaloheya. Préfet ikao ngu wakili le bavu la Djwalohutswa. Mamera watukufu ikao ndo mwahudhuria pvanu, wazee wahangu ikao wanifariki hosoni mwangu, manotable mazefu ya mdji, wadzadze wahe Midjindze ikao kundrwezidjisa, wadjusezidjisa wa ikao ngwao ho shandzani hunu, mashababi, mashababa, wanaume na wanawashe, nganimtosoni heze ntosa za kiislamu, uka assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo subuti nizambe pvanu usiku wa leo, Kul huwa Allahu ahad, wadzadze wahe Midjindze. Allahu samad. Leo Madame le Gouverneur kwezi hadjusa ze ngao zahahe, ili yadje yashuhudiye ye mdzadze Mmidjindze, ikao ngwenshi harumwa le djera la Pimba, silo sifiwa ukana ye mdzadze Mmidjindze hadjitenge, nge autonome harumwa yele lima lahe yentsi. Ngarupveshelao marahaba, Madame le Gouverneur, wo mdjo haho, na unu wananya ikao ngwadjihundrao ho shandzani hunu, ukana mdjo mwema. Tsihimi pvanu usiku wa leo, ngamdjidai ukana leo, ngamdjo shinda nikingiye yele lima laho wakazi. Leo, Madame Bibi Gouverneur, udja ushuhudiye ho kweli, nami tsihimi pvanu, ni représente ze groupement zahe Pimba, harumwa le bavu lahe Mbadjini. Tsidjo handza kwezi watukufu, eka tsi lo wakati ulo mfupvi, ili nihundre shwabaha usiku wa leo, nitekeleze ze groupement ikao, leo ngwao wadzadze wahe Midjindze, warenge ze anzima zahao, ra nvu ra mali, ili ye Komori ibasauhe ha shahula. Na uniruhusu kwezi, hamba pvitiki, nizitekeleze ili haina mndru yaelewe ukana wandru kwadjalala wasiwa. Randzi nde groupement iliyo harumwa wo mdji wa Nyumamilima harumwa ye Mbadjini. Groupement iliyo Famare, nano mdjini ntsini mwa Panga na Mohoro. Karidjaliwaza ye mdzadze mlezi wahe Pimba, Sungusa harumwa ye Mbadjini. Nasi karidjaliwaza ye midji ibakisha we yapvo, ngasina Kurana Mkanga, ngasina Mlali, ngasina Dar es Salaam harumwa ye Mbadjini, nana pvanu Mbadjini Nkubwani, Dinane, wetsina udiwaza wo mdji wa Kobe, Izo ndeze groupement ikao leo wadjitenge ili wake wadzadze wahe midjini, ili ye shahula shahe mkomori shibasa. Samahani kwezi ndjadjo ndza ndiwaze wandru, djwadjundja wadiwaza, mana wao ngwao na zindji swa. Ngamdjo henda na kudjidayo pvanu nakantsi pvanu usiku wa leo ukana, ye mdzadze mmidjini, hakaya harumwa madambi libahi. Oliyo ndeza hambwa pvanu no watrende, ye mana haka hadjibaze, harumwa dima la husundro vina mhogo. Sha ha ushukuriya ye sirikali, na Président Azali Assoumani, na gouverneur Djili Farwati, na ye projet Profere, ngarwapveshelao marahaba mendji, ye mana warialamisha ndrongoo zindji ikao karidjaka uzidjuwa. Ye namna hindri yezo ndrongoo warialamisha. Rika ulima, sha karidjaka ushindo fanya, ye ziunga zahatru zakana zitsinde. Ani, warionesa heli ikao ngaridjo fanya mprojet, ikao djo para mbo kashima, ikao ngaridjo rama ba harumwa ye mila yahatru, ili ye zinyama wazidjo minya ye shahula. Wo msomo wa mwando ikao wandru wao ru bénéficier na ne préfet, na ne groupe Profere, ngarwapveshelao marahaba. Ngapvo ya saya, ngamdjuwa ukana harumwa ye Pimba, rizingiziwa ni milima, ikao ladhimu rifanye hazi. Sha karidjaka udjuwa heli ya uifanya hazi. Owandru wao wadja warialamishe Profere, ye heli ikao ngaridjo utaisinde, yo uparwa aménagement de forte pente, risomo, ye heli ikao ngandjo shinda nifanye tsini harumwa mlima, no ili ye madili ya hangu ya kentsi ya sudorengwa ne madji. Wo msomo mhuu. Sha kwadja rirantsi, ye sirikali, na gouverneur ne groupe Profere, warudi waridungu, ha namna qualité zindrwadjina. Ye mana karidjaka ulo lima légume, apvaha mwanamshe mmidjini ulo harumwa Pimba, udjihundro ngulimo, haina mba hangu ya suwa légume. Randzi karoti, pomme de terre, chou, piya, haina mba hangu apvaha, udjidai ukana apvaha nge mndru, nge capable wa fanya n'importe haina légume, ya iwale ho mdani hahe. Ngapvo za saya, mtsuzidi wa zamana wa rusomo zindji, wo usiku wa leo haina mndru ngena shabaha shahe, ya vumiziwa ye place yahahe. Warisomesha heli namna ikao, ntsina uhula tindi, tsi mpaka nende na hula le tindi. Namna ikao ngandjo shinda ni préparer le tindi lila, ili niwale, ili ntsita mpete na bakana, wana apvaha ntsina mbeo. Sha kwadja rirantsi ne tsodo hamba, ukana ze jitihadi zahao, usiku wa leo naziwonihe, yapvo kwatsi hawote, wapvo mdja ne sirikali, na madame Bibi Farwati ikao usiku wa leo, hakaudisa ze ngao zahe, yadje yashuhudiye wo ukweli wa hizo ndrongoo. Sha baanda ya warialamishe zo ndrongoo izo, warudi warinika na zana, ikao ngaridjo rumia harumwa izunga zahatru izo, ili maudu tsi yamba ukana pvale mana ntso ulima ntsina shombo fulani, ntsina shombo fulani. Sha izo zontsi piya wakingia, no ili ye mwanamshe mpimba, yarendehe mwanamshe mmidjini, hasa harendeha mwanamshe mmidjini. Usiku wa leo ngamina zindji zo hamba, sha wakati, kotsi mruhusu, ili gouverneur, tsidjo handza kwezi, nitekele, nipare mwanama ikao ndo yamdunga pvale mana ngasi waili, ili yatekeleze pvapvi ze habari zahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi mdzadze, kwezi mdzadze mlezi, mleo na maudu, twamaa ndjema yaho walio no wadjao, ngarihushukuriyao ze juhudi zao. Kwezi maguverneri, kwezi wababa hangu, na wadzadze hangu, mashababa na mashababi, nganimtosoni heze tosa za kiislamu, na iho ndo hamba, assalamu alaikum warahmatullahi jamia wabarakatuh. Kwezi hama namna ikayo ngamdjuwao, ukaya haina mwanadamu ikayo hahudhuria pvahali pvanu, ngurambuo ze ndrongoo ikayo ndo zampara pvanu. Haukaya rika udja rishuhudie ze hazi zahatru rizifanyao, rirambuo ukaya haina mndru, ramme ramshe, ngudjo ufanya jitihadi zahe, ili yafaidishihe oharumwa nafsi yahe. Nasi rangu kabla, rika harumwa ufaidishiha, hauka rika hura pvahanu rehila, apvo rika ulima ze mbase ne mihogo hama namna ikayo zionesiha pvanu, sha kayidjatosha. Ye madhwamana yahatru, ne madhwamana ya walimadji, wadja waronesa ukaya kayiri ripvengayo pvahanu ndo ridjo ufaidishiha, insha Allah. Halafu wadja, Mwenyezi Mungu hadjaaliya, warisaidia ye zondrongo za urimi hama namna ikayo ye mwanama hazonesa pvanu. Sha karidja kinaya, no karidja nuha, ye riziki ikayo ndo waridjaaliya, nde zondrongo za urimi. Sha ngamtsaho nionese makalima mararu pvanu, usoni mwa ye mdzadze hatru, uliho hadjuse milio hahe, harosheya, yapvo hadja yadjuwa ye raha rilo nayo, hadja yadjuwa ye taabu rilo nayo. Yapvo nge lazimu rimonise hauka mdzadze nde mwinyi irumbi, nasi ngarirambwao ukaya, ritsomonisa yeze habari zinu, zaritsonga, ritsoshinda rapanga yo hakuu. Yo uka ngarihutadjiyao usoni mwa mdzadze, yarisaidiye shombo sha ulimia, shombo ihuu sha ulimia, apvasa iyo ndo mi mwanamshe wa mdzadze waye. Amina, monisa ukaya, mongoni mwa izo, yeka haronisa, mongoni mwa ze problème izo nizo, ye madji, nasi ngasina twamaya mana yatula ndziani, ukaya Mwenyezi Mungu nazikamilishe ye madji, ngarijo faidishiha, ba kapvana dima pvatsina madji. Na uonisa ukaya, yeka rikana umwe rifanya le dima lahatru. Sha, ngapvo zabakisha apvo, hata yeka she walo shida. Ridja rizingamanyanisho, djumwa ura warendwe midjini no roha. Karitsudjo ngarendo nda hubi. Rende na ula pvahe haro wahula rende remana ze nyungu. Yapvo iyo ngiyo zingamanyifu, ngariomba mdzadze hatru yarifanyile taratibu, na mbaswada haya ukaya yeka rikana mwari ifanye taratibu izo zontsi pia. Rivunu, sha na rihundre pvahanu ridjokaya, ngaribadiyao ye madji ya hatru ravuna. Rende nayo. Ena mwambiye, kwa maelezo kweli. Donc, raonesa ukaya ye député Said Bakar, nge pvanu habu, nga wakala wa secrétaire général. Chargé de la défense. Ngaro. Apvasa ngaridjo endelea na upara ye muhafidhwa mdzadze Bibi Siti Farwata, yadje yarenge ye discours yahahe. Kwezi mawakala wahe le jumba la twaifa la Komori, watrendelwa ni makamu rais, Bibi Aida Nurdin, walawa harumwa le isiwa la Ndzuwani. Kwezi madhwamana wahe cabinet yahe le isiwa la Ngazidja, watrendelwa ni Bibi Ashata Mohamed, na délégué, wandru waume na wandru washe wahe le isiwa la Ngazidja, watukufu, walezi, wa anda na mila, wandru washe na wandru waume mlio pvanu, watukufu, walezi wahe midji ndze, ikao ndo mwahantsi le twaifa la Komori, namo hautonda mbaindu wale, watukufu mamera, watukufu manotable, watukufu mapréfet, ikao ndo wavirilizi wahe le damu lahe Itsahidi ne Ngongwe na ne Pimba. Watukufu wana hatru mlio pvanu ikao nde twamaa ya hatru. Tengwe djitukufu heze daraja za nyontsi pia, pvatsina diwaza warumishi wahe mawasiliano, waheze télévision, neze radio zahe daula, ne zahe midji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ngamina furaha nkuu siku ya leo yinu. Holiho tsiwaswili pvahanu pvanu. ridje ritsanganyine, rionane, handani, riferesheane, ne le tumo lahatru, holiho usiku wa leo inu, yo nde ndrongoo yakala ntsizo usiku wa leo, ndo sherehi yo usiku wahe le tumo lahe mwanamshe Mmidjindze. Sha kabla nidjaendelea ne ze habari zahangu, tsikandza niredjeyi ya ukaya e mwana yatrende pvanu yarongowa mwana hangu, hamba wandru washe wa masafarini. Yopvo ndoko ntsi d'accord ndami naye. Sisi, eka risha mravu lwaka msafarini zila ndeze twabiya mbi zahahe. Sha ila tsi nyindji, wala ila tsi nasaba. Sisi wandru washe walezi wahe daula ya Komori, ngasina le fungu lahatru lidjo nilo harumwa entsi, harumwa mundru entsi inu. Yapvo mi, makalima hama nda yanu katsina plasi pvanu, mna ukapvapvo. Si wandru wa madhwamana walezi. Hena mndru ngena muamala wahahe. Pvanu leo usiku waho wandru washe Mmidjindze, pvanu hata wandru washe wa midji minu, wo ulima, wenda ndze mwa mdji. Mimi, tsizalwa Moroni, ne maesha yangu piya tsiyahisi djadju la Mbadjini. Yapvo midji yazungusa hunu piya ngamwidjuwa tsiyenshi ndami nanyi, nambwese kamtsuzidjuwa sha mimi tsika hunu. Randzi pvo Ndzuwani uha, piya mkamdjuwa, pvo Ndzuwani pvala, hunu e midji navumbula pvanu, hata uheya hunu Inane. Na Nyambeni hula piya ngatumdjuwa. Yapvo, udja leo nikishiye mdambe ya msafari, tsidja. Eka mrafanya ndrongoo mbi, zarisa, yamba ye msafari. Sha kapvatsi mndru, leo udjo amba ye msafari. Haukaya utaalamu unu ene mahala piya. Ye zana, ye ankili, itsambaziwa. Wakati wanu ngapvo ze sayansi, ne mawasiliano yendao. Wande mndru kutsutoka ntsi pvanu yalime, yavune, yahuze Marekani. Zioneso pvanu nwana wanu. Yapvo ndo renge shabaha isho shontsi piya, ritsirenjezize mwanamshe Mmidjindze, hauka ngaridjuwa ukaya, randzi hula hudja. Mwanamshe Mmidjindze haka harumwa hazi, yo hazi ya sulubu ndo, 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 ndo. Mwanamshe Mmidjindze hasimbuha, ya urawa, ya ulima, ya rawe randzi hata ya waswili, yadja kentsi ya pihe, ya angalie ulezi, ya izo zontsi piya. Leo ngarandzo rihundre ndziya za humsahilishe maesha hahe. Rihundre namna ya ukaya yashinde yaenshi, yakena na twamaya ya maudu. Haukaya renda rilime, ridja rihuzu, sisi angalau wana wasomo, walimba hindru wasomo, halafu sisi reduhaya rikaka ridjinga rifanyao dje. Izo ndizo randzao ke reduhaya, he le tumo linu, le tumo linu lirilele, eka ngasi wandru maduhazi. Yo ndeze qualité nkuu zahe mwanamshe Mmidjindze leo, nane mndru. Haukaya, ngamdjuwa ukaya na sana zindji. Pvanu riparo wana wanu wadje wamwelezeni ze ndrongoo izo, shirika lambwao ANADEM na NPI ili mbuwe e ankili wandru warambuwe ukaya. E plan mwendeleo ya pvanu maha 2030, yatrendelwa ne raisi wahe daula, Imamu Al-Ghazali Assoumani, yo ya uyatsauwa e mwanamshe nane mdrume, nano wana wa Komori wontsi piya, hususwan nde le dima, uka ngamdjuwa uka le dima linu, linu ndelo, ndelilelao, ndelilelao, hauka randzi se mwana azalwa ngandzo arenda inda ta, entsu ya Mwenyezi Mungu yatsuka humrenga, hali hale iyo, eka Mngu apvendza. Yapvo, yo nguzo nkuu harumwa e mkayo wa mwanadamu. Ridja pvanu leo, unu tsizamba kano tukufu. Nami tsena ngamdjiviwa ndrongoo ndro hadja waswili omdjini hunu leo, omdji wa Sundusa ikao randzi azali tsi ndo wishiya le tumo laho mdji unu. Lahe CRD, omunu leo wandru mwambo CRD, sha nki wakati wa hale udangwa ne hatati Kaderi. Saderi. Hatati se Kaderi. Sodek. Sodek. Yo hali halisi. Hata ngapvo wandru warumishi hapvanu, kwa hambo se wandru madihazi kina mndru dja, ndo nini. Abu Ali. Nana Sadru. Yo mwandzo niyese nikamili na heshima haya. Haya, halafu, ridja pvanu leo, ridja pvanu le tumo, ritukuze le tumo linu, ritukuze na wandru walitumao, wandru wafanya ze hazi zinu. Riwanike neze twamaya zahao, mdjuwe kaya leo, e daula, idjikingiya, ikingiya, ndzo imkingiya ni ilimba sauhe harumwa maesha hanyu nyontsi piya. Ze fariki zarengwa, ze hazi zatwa ndziyani, wanadamu ngwahonosiya, Zinu pia hautsolekeza le tumo lahanyu, limtie manani, lifayi wandru, lilele, linikena twamaya yontsi pia. Haizo watukufu, ze ndrongoo zontsi pia, wandru wadja pvanu wazamba ngasi mtsanane, djo ngilo kalaku, sho muhimu, ndo karidje rionese, kaya ngasi pvadzima ndasi nanyi, ze taabu zahanyu, rizirenge karizidjuwao, na womba Mngu rizimbe ndazi na mashawiri, Mnyezi Mngu adjaanliye, e raisi wahe daula ikao, yatrende entsi inu wakati unu, yakena ze mpungu no unono, yaritrendeye, pvatsu riko dingoni mwahe ridjo msaidia, risaidiana, rimsaidieni, mrisaidiye. Mnyezi Mngu adjaanliye ntsi inu idjushiye dingosi, rikena mori wonese twamaya zahatru ze ndjama nane kamgwa pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ye muhafidha wahe lesiwa la Ngazidja ya isa rongoa, yapvo ngaridjuwao eka eza hamba zisa zibalwa. Sha pvaha, ngaridjo udunga ze remise zahe mashama ya lima ya hundrihao pvanu. Ngaridjo para le shama lambwao Lima Ndjema. Wadje warenge ze remise zahao, warenge ze matériaux zahao, zilabaliwa ni Ali Amani Sule. Ngaridjo karibisa gouverneur yende hunu. Huno, huno. Ye madini ya Ngazidja, neze matériel. Abdulkarim. Oh, wanadamu na wasipili unu tegweni, rimlinde, Madame la Gouverneur. Madame la Gouverneur. Madame la Première Dame. Ewa, marahaba biki, kawatsi batafu. Mwadrabu. Ah, karibu, Madame la Première Dame. Kawatsi batafu, sawa, kawatsi batafu. Djo hamba kaya, Madame la Première Dame, mbukangu. Dje ritakabadishe. Mara meka ho mzidungu mubashara na harumwa mdji mtukufu wa Sindusa, hasa harumwa usiku huu wahe mkurushe wa mtsinzi. Honesa zila hazi za niho zahahe, na mustaarabu zahahe. Kwa hivyo, ngamdungia omdji wa harumwa hafla inu yahe mdji. Oh, karibuni sawa utukufu wa watukufu wa Juda wote kwene hunu. Ama Imananyasi hita msitsoni, ikao wone directeur général chargé de la lutte contre la pauvreté république, yote ngoni hunu. Oh, watsomdjuwa wamwangaliye nge harumwa ye rangée ya mwame ilona ye muhafidha wahe she isiwa. Oh, aulidi apvaha, rilinde Madame la Première Dame. Ngaridjo monisani mbapvi, opvapva hanu ze ndrongoo zinu zanguwa. Rimwambiyeni ukaya ho mwandoni hula, ka le dzina laho utukufu wa leo, e mwezi 15 yaho mwezi wa octobre, maisha ngasi mwezi 22 ya octobre. Sha leo nori ashiriyo ye mwezi 15 yahe mwezi wa octobre. O, ye maha 2008 ikao ndele kalima linu latungwa ne mwandzishi jimla wahe ONU, Monsieur Ban Ki-moon, yarengwa he mihono mili ye mwaha 2012, yakausiwa le dzina likongo hangwa lutte contre, Journée internationale de la femme rurale. E handani ika uparwa Journée mondiale de la paysanne. Mais maha 2012, yanikilwa le dzina, tahafu la mlao, Journée internationale de la femme rurale. O, isho shabaha shihuu ikao, e mwanamshe wahe midjini, anikilwa, uliho haoni hande ze, haonesa ze juhudi zahe, humbali ondole daho. Neni mdzadze gouverneur aronesa neze sulubu zindji za ukaya ye mdrumshe wa midjini, ye uzizingara, adjuhe na tasi, yaumbise mbaba wahauliye, yaumbise mbaba walime, yaumbise mbaba wawale, yarwawe, yadje ho dahoni, yangaliye wana, yabaliye, yende shidoni. Ze ndrongoo izo piya zisihiye mdzadze ho ntsingoni. Iyo nde mana ye mwandzishi jimla ye makungumanyo ya daula, ye makungumanyo yahe dunia, waonesa ukaya ndingohi ye mwanamshe wahe midjini nahundre uvumzi. Nahundre uvumzi, yatartibishe ye malezi. Yahundre uvumzi yatartibishe ye akiba. Yahundre uvumzi yabaliye ndro ne daho. Yahundre uvumzi yeka maudu hasihwani uwale, sha yahundre uhoredjei yangaliwa. Yadjuwe yake mnono, yadjuwe ye shahula maudu, yakane twamaa ya leo na maudu ndaye nao wana. Sha yatsitsofanya ze sulubu izo piya, omwiso hafu bure. Hafu, bahi hwetsina uka ngudjuwe sha tsoka ya hafa. Na mwanadamu ke ngufunge bidi yadjuwe sha tsoka ya fao. C'est-à-dire, si luka yadjuwe, kapvana nyufu za barisha yadjuwe hwendao. Etsi fanya, etsi hantsi hindri, etsi fanya ndrongoo hindri. Harumwa wanadamu no ha Mwenyezi Mungu. Yalinde faida oha Mungu, yalinde na faida waho wanadamu. Wamweshelee, walo hunu wamweshelee izo waitsiza. Oha Mungu, yahundre kwa ukaya hizo yatrendeza. Watukufu, eka ridjihundru harumwa le jera la Pimba. Linu jera la dima. Mafungu 30 harumwa djana yahe shahula shiliwa Ngazidja, zinu rambao produits locaux, zo hangu haho Pimba. Eka rangaliye ze légumes. Ze légumes ezindji, zo hangu ho Pimba. Eka rangaliye, haina mba hinu, itabulwa ho Komori, ho Komori hatru hunu. Eyandise itabu handani Pimba. Eka wandru ngwalimo tomati ya pvaha, wakopea na Pimba. Eka wandru ngwalimo muhogo, wakopea na Pimba. Eka wandru ngwalimo marindi, wakopea Pimba. Karidjo hamba putu ila kaudja nyumeni. Parce que putu hale, kadjaka uwalo. Putu haka udjimilia. Sha Pimba ndo kaudja na kaputu, na tomati, Komori, nge bidi zidowalo. Zebaliwa zehenda shindoni. Apvo ngaronesao ukaya ye sirikali, ze juhudi zahanyu mzifanyao na mfikiri hakuu wo utaabishifu waho wa Pimba. E Mpimba ngulimo hata, sha katsudjuwa opvo huziza ndaho. Epvo yalima, kashiminyi hawe shindji, nguhuzo mba pvititi. Na pvwa hundre tartibu za uka, ye mlimadji Mpimba, yahundre djumba la barafu, la uka, yeke havunu, yahetsi ye shindru shahe pvala. Shike kashina umenyeha. Yeke mavuna yadja, sha kadjo ubaki hata isiku yadjo uhulwa. Sha yatsitso hudja, habaliya, endo shindoni kaidja huziwa, halatsa. Apvo mlimadji Mpimba, kana ushinda ubasaufu. Isho nde shaziya, ubasaufu wahe akiba ya Pimba, utso endelea usoni, lukaya ngarilimao ha windji, sha karitsohundra omahala ha utiya. Ye zana zahatru razituma wakati zahadja, zizingarwa zitsiwole. Ibidi riwashiwa dépôt wo sirikali. Riwashiwa shindo. Hena mndru adjoka utsamba hindru yake sirikali, eka tsende Pimba, andza umadjuna 10 ya muhogo, ole ya ukango huzo numérique, sha ngamdjoka nendo harumwa point de vente. Ilo Pimba ngamiswiri nihundre. Ba wao ngwaona mahala ya utiya, ezindru, eka zidja, quel que soit, eka yembe kaitsi. Anendo Pimba, bandjo ihundra, ba wao ngwaona nyumba, wa conserver uyembe yatsiwole. Halafu, Halafu, izo ndeze ndrongoo le twaramuo o Wapimba walo nilo. Sha ze nvuu za ulima zaho Wapimba ngwao nizo. Karitsaishiwa. Namna ye Mpimba yadjo urumia nvuu ntsashi, yahundre mavuna mendji. Na ye koshe, ezo mbori limeyao zinu. Kweli ngazidjano mavuna, sha, eze nvuu ngazendao zindji. Par rapport nisho rivunao, rike hama ndele dima lo pvondze, rirohe harumwa agriculture ya kihale, redjee harumwa agriculture moderne. Rihundre machine idjo urilimia lera hectare. Ye milima yahatru rihundre machine zidjo ulima milimani. Bangizo. Ye Chinois ha révolutionner agriculture. Hafanya ze machine zidjo utwa zilime milimani. Ze tracteur pia zadimangizwa hapvasa. Raza ulima harumwa pantsi, raza ulima harumwa armwi za kantsi ngizo harumwa ze biashara, ngaziuzo harumwa ezindro zahe ledima. Ba kesi Wapimba, machine mbili ba rizihundru, zidjotosha rigarantise eshahula shahe Mkomori hazidje. Ngani amini. Eke rihundru tracteur mbili. Rihundru tracteur ilimao ho pvontsi na tracteur chenille, idjo twa ilime ho milimani. Idjo ka ngiyo na ruza chaîne za caoutchouc, ili nge pasa ulime hena mlima. Quel que soit ye pantsi heni heni iliyo. Ngedjo ulima ye machine iyo. Kena udabuha. Parce que iyo ifanya dje ilime harumwa pantsi na falaise. Na ritini wasi Wapimba. Na rifikiri wa izo. Baada ridjo ushinda, insha Allah, ribasauwe ye akiba ya Komori, ridundzanye, ridungane no mbaliondro wa Al-Imam Azali, rimwaswilishe mbapvi hanu yandzao. Yentsi i émerge ni ngohi, sha itsi émerge. Hama ndeheli yandzao ngutsaho i émerge. Neka rihundru machine dja izo zi révolutionner ledima. Parce que ye mdzadze wa akiba nde ledima, hama ndeheli watrende pvanu wazamba. Ze nvuu zahatru zende ntsashi, rihundre mavuna mendji. Mndru alime daka mengo miraru, yani, yavune shahula shidjo uliwa mezi miraru. Ba ngaridjo ushinda, ngasina ye ardhwi ikubaliwe. Hei namba hindru mndru aiwala, ho Pimba hatru, yo kubali. Neke bweni, neke harumwa dongo, ze ardhwi pia, haina nao, haina qualité ya ardhwi ife ho Pimba. Yo kubali, haina mba hindru mndru aiwala. Sha, le twaramuo ngilo ukaya, owanashe hatru wao, ni wadzadze hatru, ze nvuu ngazendo zindji. Ngwaduhayao haraka. Kwaswali umabwade mani. Isho watuma ngashihisi zao Dar es Salaam na Bushini. Apvo akiba kayitsi. Na izo pia ndo usumbufu wa hezi unu. Mndru mdzadze yanikiwa ukorshe, au pioche yalimie muda wa hectare 5. Quel que soit, udjo détruire hezi unu. Udjo hola. Udjo swali mabwade mali. Sha, yeke awo, shwaba, ulimiwa ni machine. Udjo lime mapesa ya machine. Yalimiwa hectare 2 harumwa seconde. Udjo shinda yawale, udjo shinda yalimie, udjo shinda yavune. Na ngudjo vuna mavuna zaidi. Yeke haka vuna toni 100, na toni 800. Quel que soit, ngawadjo multiplier fois 10. Nyi madhwamana, mwadunga ze ndrongoo zinu za ubasauwa ye akiba ne ledima, na mrifikirie haku mrenge pvwe harumwa ze ndrongoo nizisite upvanu, ezo ndrongoo nazifikiri haku, haku. Na mimi, omsomo nafanya, tsifanya msomo wa développement durable. Quel que soit, hwa nifikiri ndrongoo za projet de développement. Anzifikiri ndro. Projet de développement, yo projet ibasauwa utengwe la wanadamu. Sha tsi mwanadamu mdzima. Tengwe la wanadamu liwaonese namna wadjo djibasauwa, wahundre akiba ikindjeni. Alors, zo namba upia pvanu, anifikiri hama izo ndrongoo zidungana ona zinu. Riza rihantsi pvanu. Ridungane, no mbasauwo yentsi ya Komori, ihe dju, idungane na ze ntsi zidjibaliya ondro harumwa dunia. Zinu rambao pays émergent. Hama ndeheli Al-Imamu Azali yaonesa kamsa pvanu na emaha 2030, yentsi yi émerge. C'est-à-dire, eme pvahindru émerge, yo pvahindru ya elela, itsona hata problème. Ihelela pvo dju. Idjihulika, zinu ngizo ezila hama président Taki yahamba, rehemani. C'est-à-dire, rehemani yo mahala kukapvatsi pvahindru itsiyo. Angato iyo nde mana mlao émergence. Na tudjihundra rehemani. Sha, président Taki hayamba, kingazidja. Leo président Azali hayonisa kimanga. Na djo émerger. Sontsi piya kapvatsi kudjo kana problème, ene Mngu ngudjo hapvutasi ngudjo djuwa. Uka ngami mwade, andjo kaula hindri, ile mwana nge mwade, eka mndru nge mwade, nge sûr kandjo enda lapitali no ngandjo hona. Ama ndeze ntsi za émerger. Na izo piya, izo ka haina mdzima harumwa si ya Basaubi. Ya kiba yahe, apvo yentsi ngedjo kubaswa. Parce que ngapvo économiste ya lokana. Yo ke kiri mwanadamu mdzima ya tajiri harumwa ntsi yeke ntsi yahe ndjo fukara. Kena ukiri sontsi piya. Mdzima harumwa si yake tajiri yeke ntsi inu ngiyo na ufukara. Narielewe si Wakomori, ele mndru yasali yadjibasauwe, bade ntsi inu idjo basauwe. Kakena ukiri, mdzima harumwa si yahundre utajiri, yeka yentsi inu ngiyo na ufukara. Evidence ibasauwe, ndo ridjo basauwa sontsi. Naho basauha, ngebidi sontsi piya ele mndru yadjikubaliye uka, ngantsaho nikauhe nibasauhe. C'est-à-dire, mndru ambe, mimi, wami, hami, sha ngantsaho nifanye changement. Yadjikubaliye yafanye changement. C'est bon, piya ngazidjo sha. Naribiriliwa. Mimi nantsongo uredjeyi, haswa, haswa ndo harumwa le dima. Ni wadzadze hatru wanu, heni wadjo huna shitsi isi Dar es Salaam. Na opération, banga mdjoka, heni mndru afanya opération, apvo nge gogo. Na amini kwa wadzadze hatru, eke ngwa udjana apvo, ngapvo mepvo mitsanu wasa ufanya opération, si babo, wote maprojet. Asiba ukao ure maprojet hata na uzaya. Oh, au kwa shirishane, soka mabano, chakwa chitukufu, ripengene kama tsemba kari msibwa, shabano, mkazi wa handa, wa hetsinu. Zombuzi loba. Ili rizinike owandru, ze groupement za hele dima zilo pvanu wadorumia. Izo ndaye na Madame la Gouverneure, ndo wasitsaha ze juhudi zahao, wadje wasaidia owandru wa hele dima. Bamba bina mbabi ndo tondje. Alors, kandjendjwa, Madame la Gouverneure, ngonisoka kana udjo uzitowa ho ntsina ye. Ye mwana ye, erere mlinde mbali. Alors, kandza rimoniseni ka. Wa djana, zana, sizinu, na hubashi, amin, sizinu bashi kao, wakati wa hemvua. Wandru waha wa walezi, kao zo kazi shindi za supporter mvua. Ngapvo croque-dents. Ngapvo pic, ngapvo râteau, ngapvo arrosoir, ngapvo fourche, ngapvo pièce, ngapvo pelle, ngapvo pioche. Izo nde zombo ikao ziriwaswili pvanu, ngazo kaunikiwa, oh, ze groupement, wadorumia, hata Madame la Présidente na ye muhafidhwa wahe lesiwa linu wadjo ufikiri waritsaishiye ndjema raha na hapvo. Bazinu, wasuka ureremba binu ridorumia, sha nifikiri hama warenge note, harumwa ze mashine ne mna ze site pvanu, wadje wafanye hatari hule mashine mbili hapvo. Opimba hunu ridje ridorumia, ripvunguze ze nvuu, ri conserver mbapvi ze nvuu, ri révolutionner mbapvi le dima, le mavuna yadjo uka mendji. Tsimwonezani ukaya ngapvo bashi amini 10. Ayi, para amini 10. Inu mitarimbo, ngapvo croque-dents 12, ngapvo pic, tsidjwa wono pvi ngizo sita, ngapvo râteau, râteau ani mdjuo, ndola wa manyume ndjuo la kwa kuvenea, ngizo mfukare, ngapvo arrosoir, nizila riko usiza, ngizo mfukare, ngapvo fourche, ila kwa fourchette, ngizo sita, ngapvo pièce, nizila la wa pièce kuni nyombe ni mani kukipi na mne, ngapvo pelle-bêche, ngapvo zila pelle, ngapvo zi, zilo, tolea, ngapvo zi pioche, ngizo mfukare. Wa Midjindze, Journée Internationale de la Femme. Kwa hali mahala ikao wamwonao ze miswara na ze taratibu ikao ngazifanyiwao ni mwanamshe Mkomori, ili usaha yafanye ze hazi zahahe harumwa ledima, hau tsaha yazingare dhima za ulisa e Komori kamili. ye shahula. Muhimu ngamono ukaya, zinu pia ngwazifanyao ha mihono, nao ngwaparao hadjikuu wasaidilwa zombo ikao wadjo henda zawasaidie harumwa zihazi zinu, ili wakena nvuu, wakena umri, wakena unono, harumwa ufanya zihazi zahao zinu. Na pvandru, zihazi zihusuo ledima. Uli hodara mwa Komori, unu usiku mtukufu. Kaya, mdrumshe Mkomori, yashinde yawaswili daraja uka leo ngudjo nda harumwa omfanyo ledima he zombo za mihono. Lawa ni zimashini ikao zifanya ole undo emakati yanu. Ngapvo ika muhimu usiku wa leo harumwa shughuli yinu, mdrumshe yanikwe thamani yahahe holiho ndazila dhwamana yalo nizo emakati yanu. Nao zinu pia zishishahula ikao zifanyo he mihono yahahe, heze nvuu zahahe. Kuli pvanu ikao ngwatsahao misaada hada mwana, ili wadjo hendelea hahule harumwa zila dhwamana hau zimbinga ikao waziri wa ya usiku wa leo harumwa taamu ya hayati usoni mwana mkuu, haswatan hamshisi sha Ngazidja. Watukufu, Première dame, mtadjo handa haisa. Première dame. Haiwaswili. Harumwa sheikh. Oh. Ngarimlindao, mtadjo handa, ngarionao, Madame la gouverneure hahimi ngumlindo, ngumlindo, Madame la présidente. Ngarimonao, mtadjo handa hasa hawaswili hunu Shandzani. Lahikiwa ne mhafidhu wa province ya Ngazidja, ne préfet wahe le djera. Ahumrenga hantosa hasheo hautukufu ili yadje harumwa eshughuli. Jaji mtukufu nambari wa handa, nambari za hoshi. Wende mwenye bisaya, wende mwenye milango, ya ukasawa ya dima na pika. Baada ya mdzadze wa handa hawaswili, ikao ngudo raka mlinda. Yadjasa ngalihe na ye muhafidha wahe lesiwa, watowe ze remise zaheze matériel zili, kauze matériel wazitsaha, wadje wazinike ye mashama ya lima, hau fanya hazi wapvasauwe le imani ya akiba. Ngaridjo wapara harumwa ye ndebe yaho, wadje wafanye ze remise izo. Namkaribu Madame la Présidente na muhafidha wahe lesiwa la Ngazidja, mwende mwanike owandru mwawakusudia yeze matériel ndjema mwazitsaha zidje zisaidie milima. Ye wandru riwalindao wadunge le tengwe ilo, les maires, les madélégués seulement. Les madhwamana wa représenter we daula. Ah, ça va, mais il est cher. Bala ye projet préféré, haina, urenga makume, wawasaidia zana, na malalao, na zingu, wawasomesa, hilo mfanya, hilo mbabili wa wakati. Wayono mwaha, ya he, wandwala, ngasina zambuzie, ngasina pulvérisateur tazila, ngasina ze arrosoir zila, ngasina engrais ilo hula. Voilà. Donc, ritukihaho leo, mhundro utukufu hanyu, ili mdje leo nyinyi wanyu, waelewe ukaya nyinyi mwaruma. Nyinyi mwaruma, ngaridjo shukuria, mlenge, deila, mlenge, tukagazima, waparo mze. Anti, zini za projet préféré. Monsieur Mekro. Ah, marhaba. Abu yabo bahi mkwezi. Madame le gouverneur, la première dame du pays, wadjo procéder ili hunika ze groupement kume. Ikao zibahatisha ezana zinu, harumwa ha wazizi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Haya, e groupement ya ulezi. Groupement ya ulezi. Kuranya Sima, groupement ulezi, Kuranya Sima. Unombwani, Nzenge Unombwani. Nzenge Unombwani. Ngapvatsi bata. Ni wana Mohoro 3. Mohoro 3. MMP. E karibu kwezi, tafadhali. E tafadhali kwezi. Bismillah. Ah, Messia. Naam, ayo. Bismillah. Ombisa wo wanawashe, harumwa mwendeleo na mtiti wa Kuranya Sima tu. Kuranya Sima tu. Haya. Kuranya Sima tu. Kuranya Sima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enda beshe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abeshe. Wende gouverneur wa Ngazidja, wandru warumao, waramba rimnikeni ze neema zinu, Mngu ya lazima kwa ine kamwe wamena. Marhaba. Ni pare asa. Ewa. Bismillah, wandru tukandza tufanye formalité ba. Dima djema. Ah. Dima djema. Dima djema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mdjini. Ziwani. Wemkani sa djema na utukufu na utsaha na uhundre kamwe. Mike micro, mike micro, je présente. Mbesho marahaba, marahaba mendji, usoni mwa ye projet handani, préfet mana ndo wandru waribwa matso, warisengeza harumwa zinu zinu, na madame, monsieur le président, na madame la présidente, ay, madame la gouverneure, mbesho marahaba, na huomba Mwenyezi Mungu, ezindru tsikisoka na pvanu, sha le dima likena biashara, ardi tsena, malalao ya hezi walo, ya pvuhe bei mana ngayo wali, mndru katsushinda uhula, ne zindru zimenyeha pia, na mi avant uka mlimadji, mimi transitaire auxiliaire douane, ngamdjo namna zihulwa opvondze, ngamdjo namna zitolwa hula douane, sha kapvatsi suivi, ngizo hali hakuu. Wassalamu alaikum. Shukran. Marahaba mendji. Ngapvo ulezi, Kurani ya Sima, ngamina Diwaro Djani Mohoro, ngamina Madjisantsi Djadju, ngamina maendeleo ya barabara ya Kubwani, ngamina maendeleo ya Nkurani ya Mkanga, ngamina Inyamtse ya Nkurani ya Sima, ngamina Bei Ndjema ya Ntsini Mwapanga, ngamina Dima Ndjema ya Nkurani ya Mkanga, Uziwani, ngamina Mavuna Mema ya Djadju, ngamina na Ulanga wa Nyuma Milima. Wauleze groupement kume. Ndiyo, nde midji kume ya pima kwezi. Dima Ndjema, Dima na Uziwani. Dima Uziwani, marahaba. Abo, aini groupement wakawarenga, maina agents banu. Kalo shila shahula. Wangalizi watukufu wa shisiwa sha Ngazidja, bolo ra Ngazidja. Lauda nusubusa ngasi mubashara ngamwonao kaya e thamani yahe shahula ikao shitiwa nuru ne mwanamshe wa Mdjindze, mwanamshe Mkomori, mwanamshe Mngazidja. Wakati da unu wo mzidunga wo mubashara marikao wadzadze walezi watukufu wahe daula hatru, mdzadze nambari wa handa ndo mshe raisi wa daula, na mdzadze nambari wa handa wa shisiwa sha Ngazidja, Bi Fatuma Mhudin. Ngwadjihundrao urankwa dzitso na uhula eshahula shinu, ili waonese ukaya ngeladhimu wandru pia watsanganye ematsa, wandru wasaidilane. Omuhimu, baanda wawaswili harumwa esimbusa, harumwa CDRR, ili wadje waone namna ikao zahazi ngazifanyiwao, o wakati unu ngamwonao ya ukaya ngwaonesao ha utria omhono handani wa baraka harumwa eshahula shinu. Ili Mwenyezi Mungu aba yatrie furaha harumwa ze roho za wanadamu, yabasauwe eshahula shahe mwanamshe mdjindze wahe Ngazidja. Shinu shabaha unu tukufu, ika usiku wa leo, wandru ngwendao na uona madhwamana waili, wadzadze, wandru washe, madhwamana, walezi wahe entsi yahatru, ngwendao na honesa ha djidzima ethamani yahe eshahula shahe mwana Mkomori. Ikao ngwashilimao he mihono yahe mdrumshe. Mdrumshe ikao ngaridjuwao ukaya wende ahimisa uaswili wahe mwanadamu, hauka wende uzayo halele, wende usomesho, wende utrio mahaba, wende mwendze rumbi, woyi wadjau, nde udjuo thamani ya mwana, thamani ya shahula, thamani ya mbahindru ya urumia. Holi hezo pia yende uzifanywa, hauka yende upiho dahoni, yende uhuzo shindoni, yende upvaharo ye mwana hamlele, yende humtrio likoli hamdungu hata hasomo, leo yo so daraja ukaya wo ndo wendao na ulela e Komori. Inga yapvo, tsi za mashangaza, ika wandru watukufu hama nda wanu leo, baanda wadja wazuru usha ngwahulao, ha utowe fatiha, ili Mwenyezi Mungu atrie baraka ze hazi zahao, atrie baraka ne shahula shinu. Bo dzadze, emuhimbatse. Nika makala maili. Batse ra lidjana, tsi madjana maili ra lidjana, ra lidjana. Eri nike madjana maili. Ndrongoo zili yapvo, ntsina sashi. Basi harumwa ye visite ya ze foire, ze exposition, ya he maadini ya Kikomori, ya he. Oh, ni hangu harumwa ze Mwana wa shingoni mangu mama. Ngaruhandzao mama. Mashallah, mashallah. Homa, homa. Namonele. Marahaba. Rafiki wangu. Alimwambia huyo monsieur le député. Owaruwarijiliya. Ruhusa wa mwandu ya assistant wa visite. Ya mkwetini na mwona matokeo hatru. Ona madegosi hatru, nguna mkwetini na mwona. Makala mararu yao. Mama, msafara mwema. Marahaba mendji. Kuma ngaridjibiwao mama, wallah. Isa, Isa. Wallah, kudja kulipa, ngaridjibiwao. Naleka kamzonao, nambaro handa mdzadze mtukufu wa Komori. Wena jitihadi, e mashababi, wanawashe, wa midjini, harumwa emihono ya hazi yahao, namna ramwele dima. Ili yaonese ukaya kadjabahi ya hazi ntiti, haswa tandaweka wondo wazingara uhayati wahe mwana Mkomori. Inga yapvo ngwaoneso jitihadi, hawanika fikra, holo holo hikma ne sagesse yalo nayo, yaonese ukaya oulezi, emaesha, ehazi, izo pia ngilazimu mdru yelewe ukaya ngadjuka eka mdru ngena jitihadi. Bapvuni pvanu ngarihisiyo ukaya mdzadze mtukufu wa she isiwa sha Ngazidja, Bi Farata Muhidini, wendo pvahe nahonesa mfano mwema harumwa omthamanisho le tumu la mihono ya hazi la dima lahe mwana Mkomori, mwanamshe wa midjini, haswatan harumwa omhulu. Ili yaonese ukaya ngilazimu hena mdru yaonese imbaba dushinda yasaidiye ili wandru wamoja wabasaulane harumwa emaesha. Wafanyao ye tournée ha huangalia e shahula. Hatia thamani harumwa e shahula, mahala ikao wamonao ukaya baada wafanya. Ngaripvishileo marahaba wandru ikao ndo wadjihundra harumwa le jengo linu. Warenga fungu harumwa ye hafla yinu. Baraka, mwanamshe wa eze juhudi ne zemani. Wangarishukuriao ye directrice wa ye ze jitihadi zahao. Nala bikao, leo ndo handani, rahisiyo ukaya wadzadze watukufu waili watsanganyiha ha fatha ndzima. Ndo ubasauwa le bundo, ndo ubasauwa e mwanamshe Mkomori, haswatan le mwanamshe wa midjini. Ramba ndro, woyi mdzadze nambaro wa handa, mwisho wa rais wa daula, Ambari Darwesh, na mdzadze wa imani wahe she isiwa sha Ngazidja, Bi Farata Muhidini, ikao waswili harumwa omdji mtukufu wa Simbusa, harumwa osiku mtukufu wa kimataifa wahe mwanamshe wa midjini, ikao ngefanyisha hunu, ili wadje wathamanishe shahula, haswatan haya ikao ngashilanao mihono ya hazi yahe mwanamshe wa midjini. Ridjo ulibere bali, wa baba, ridje ridjie harumwa ze visite zaheze foire ne ze exposition. Oh, nari nitule Fatiha. Wadjimwe. Nina Mustafa Akram al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngedjo usiku, Mwenyezi Mungu kudjo rinika izo randzao sontsi na silani, eka Mungu apvendze. Na msulidie ba hwanza Mungu. Baada rahisa rawa waswili, o watukufu, ikao ndo waraba ye muhafidha wahe isiwa, ne mdzadze wa handa wahe daula ya Komori, o ma autorités, ne ze délégations zahe watukufu wengi wao, ngasudjo nyongo wahenda hunu sohili, wadjuwa uri waswili wake mndru ya bali hendo wa fahari. E ma autorités, ne ze délégations zahe watukufu wa zizahatru. Zizahatru muhafidha wahe lesiwa la Ngazidja, ne mdzadze wa handa wahe daula ya Komori. Waangalizi watukufu wahe imba matangazo, she isiwa sha Ngazidja, hambapvi hambapvi, ye shuhuli ngendao na uredjei harumwa uasuli, yaani ndo makazini. Ngendao na ukaza kifu, hali ikao ngapvo fanyisha na mzungumzo ukifanyiwa ni madhwamana wa daula walio pvanu. Hama namna ikao ripvonesani, ze hima za matsezo boneso rambao tente zahantsiwa inambao foire, shahula ikao shahantsiwa shalimwa ne wanamshe wa Mdjindze, ikao rena uzuru, hena mndru haono, hena mndru hahisi, hahulu, hathamanisha le dima. Inga yapvo baanda rimonesani, ngaridjo henda na ulindiya rione mroho wahe madhwamana watukufu wahe Komori, na mdzadze nambar wa handa, Ahmad Darwesh, na mdzadze nambar wa handa mwendza imani na mtukufu Bibi Furat Mboudjini, ili ukaza kifu ye shuhuli inu. Muhimu rimonesani mubasharan namna ikao zitente zihantsiwa, rambe zihima zinu zahantsiwa. Ye mwanamshe wa Midjindze, esa anikiwa thamani. Pvanu rizambao wanu, haukaya yende yahimisa, yende yadilia uhayati wahe Mkomori, harumwa eshahula, inga yapvo, natulungao mubashara. Inu furaha nyingi de kaongo ne mwanamshe wa Midjindze. Haya wikao usiku wa leo, haundo utukufu wa ulahiki madhwamana watukufu wa ili wadzadze wa imani wahe ntsi yahatru, ili wadje wathamanishe zila hazi zahao, wadje hapva moja waonesane ya ukaya mkono kwa mkono ngwao pvwadzima, harumwa ubasauo wahe ishahula harumwa entsi yahatru. Egapvo yo furaha nyikade yahe mwanamshe Mkomori, hata mwanamshe wa Midjindze, ya ukaya leo yadje yadungane hapva moja hapva siku ya leo. Wasaidie mwanamshe Komori, nana harumwa le bavu, awenda na uhula haina mbaini, yasawabishiwa. Voilà, 1450, Wakomori wamba Al-Imam Othman Ghazali kaungula hikiwa hau kuendo nao unisiwa ha thamani ni mdrumshe wahahe mtukufu, ili amba dahwesh, Wangazidja watsauwa Sidi Tamhudini, mdzadze wa imani wa shisiwa sha Ngazidja. Wa imani kwa usiku wa leo, wandru washengo ha mafuraha, wazazi wa mafuraha, walimadji wa mafuraha, hasatan mlimadji mwanamshe wa Midjindze. Haya ikao nguono ze nvu zahahe ne nguono ze hitaji zahahe zatiwa thamani. Ikao lotsoka yangu ata nkwadzitso, sha ritse na ngwahulao. Mali ikao wahimiliwa ne dafu wahe she isiwa sha Ngazidja, ikao uturo osoni mwangu pvanu, ili yaonese namna ikao shughuli ngendeleao, yaonese eshahula mtukufu. Ikao wadjau madélégués, wadjunda pvanu, ye préfet wahe shera linu, uturo kamwonao namna ikao ngurengo shorea, zinu pia haudjibiwa, haya ikao leo wendo nahonesa ukaya ufurahi baanda usiku wa leo, yahisi ukaya libavu lahahe litiwa thamani, litiwa furaha. Ni amba Darwesh, msaidizi wa daula, yana bibi Surata Mdini, Inu nde yonesao madhwamana ikao waaminio izo wafanyao, waaminio ze dhwamana wanikiwa, ikao waswili mahala hama hada pvanu, ngwaonesao mithali mema, hau mifano mema, na ndo usaidia ye mwanantsi. Kwa muhimu, ronesani ukaya ngasi harumwa mdji mtukufu wa Sembusa, harumwa usiku mtukufu wa mdrumshe wa Midjindze, harumwa ulimengu, ikao ihantsiwa ni mwandzishi djimla mzamani wa mkontsi wa kimataifa Ban Ki-moon, ili yaonese ukaya ye mwanamshe wa Midjindze nge mwengoni mwa wandru ikao ngwabasawao zentsi, he mabasauo yontsi pia, hasatan ikao leo nde yazingara ye mamlaka yahe At-Taamu min al-Hayat, mubasharan harumwa mdji mtukufu wa Sembusa. Wadjau ngamwonao bibi présidente wahe le baraza la mawakala lahe Komori, ikao halawa harumwa she isiwa shitukufu sha Ndzuwani, hudja harumwa ye foire ya usiku wa leo, ili yadje yaone, yathamanishe eshahula shilimwao ne mwanamshe Mdjindze. Ikao pvahe ye mwanamshe wa Mdjindze ikao hahimi ili uthamanisha ye mwanamshe wahe Ndzuwani. Inga apvo mwonao ukaya wadhwamana wontsi pia wahe ntsi yahatru, wahimi ha nkono ndzima, ha udungeza fikira Tanzania na Al-Imam Othman Ghazali, harumwa mbasauo pvanu mazoezi na mengo miraru yahe le tumo lahe ntsi yahatru. Bibi présidente wahe le baraza la mawakala rangu dahunu Ngazidja, ili yadje yaonese ya ukaya ye mwanamshe he djana kwetu ntsi pia, wenge na thamani harumwa ntsi. Waangalizi watukufu wa Ngazidja, ngasi pvadzima na mwanamshe wahatru mdzima usiku wa leo, udjihundru pvanu. Eba mwanamshe wahatru usiku wa leo, mlahiki gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja na mdzadze nambari wa handa, harumwa shuhuli yahanyu wandru washe wa Midjindze, harumwa ulimengu, ikao ni shuhuli pvanda mwana. Yeba ngodjihisi namnadje, ye mdjipanga namnadje, yeba wo mdjo wahe wandru wanu waili watukufu, ni mwana nge namnadje. Ikiwa halisi, mdjo hanyu, mdje mdjone namna ikao nderi yenshi. Halafu sisi ridjipanga, hamrega ile emihono yo mili, ili yadje yaritowe harumwa utongefu, insha Allah, Mwenyezi Mungu. Ngamtsoona ezi habari heli zilio, ezi ndru, kartunda halali na zikuza, zikuza, zitrele, zote pia izo nini kamonao, ngamtsoona mtu, emana raka mtajiani mdje mwone namna rienshi. Sha karina undjeza ndrongoo zindji, emana ngalo para Mahashimu yadje atamba, mbapvi yangelezeni mbapvi. Mdzadze hatru Mahashimia, usiku wa leo, harumwa mdji mtukufu wa Sembusa, mlahiki wadzadze watukufu hama ndanyi, na nde mdzadze nambari wa handa wahe Komori, ne mdzadze nambari wa handa wahe Ngazidja. Harumwa usiku ikao, wanu ngwasherehiyo usiku wa kimataifa wa ulimengu wahe mwanamshe wa Midjindze. Eba ngamdjihisi namnadje usiku wa leo, eba wo mdjo wa gouverneur na madame présidente hunu, ani umtrini yani furaha hindrini usiku wa leo. Marahaba mendji, mwana hangu. Wo mdjo waho wadjeni waka uridjiliya leo, uridjiliya ha furaha ndjema, ngaridjibiwao swafi swafi, ho mlahiki, wo watsoshuhuliha nasi, wadjusa ze ngao zahao, wadja wariona pvatsu sisi, rahima rashangiriya, ngaridjibiwao, ngudjo djaaliya zidumu, kamngwapvendze, itsikaye mwando mwiso. Yeba namna wahisi o mdjo hau hunu, no mdji harumwa ze hima zahantsiwa, wandru wahule shahula, ye ngofikiri namnadje ya ukaya leo wadjitole namna inu. Ba nganya twamaya ya ukaya wandru wanu, e matadjo myatsahao, e madai myatsahao, ngamuaminio ukaya holiho ndawo ngwadjo zifanya. Ngasina yakini, ngariziniko Mnyezi Mungu, hauka kapvwana mndru yadjinika swiri, eka ze ndrongoo zila ngazidjo kaufanyiha. Sha heli rionao, ngarionao ka ze ndrongoo zinu wadjo uzifanya, heli warirenga he sheo shahao. Eba uri utafsiridje mwanamshe mwa Midjindze usiku wa leo? Nde mwanamshe wa Midjindze, udjo mtafsiridje harumwa ulimengu rilio apvasa? Izo zindji, ngapvo hazi za mihono, yapvo ketsi lazimu nikentsi, sha ngetsaho nidjuwe, sodwa makana mi nde mwanamshe. Parce que mana, mndru yapvulwao kwine mndru mmahe, ndapvo watsodaza wakantsi, sha ikaya hudjuha huroha, pvahe mndru mme haroha, ye hidja leo kana utso hurongoza heli yandzao. Ye twamaya unika mwanamshe Mdjindze, ye twamaya umnikao harumwa zi hazi zinu, udjo mnika twamaya hindri? Tsidjo mnika twamaya ka, ye twamaya inu ngudjo lela o wanahe. Kwenda ngazidjo ushandji, insha Allahu, kamngwapvendze. Marahaba mendji, mdzadze hatru, Mama Hashimia, haya pvikao, Mama Hashimu, haya pvikao hudjibu masuala yahe mba matangazo ya Ngazidja. Ikao wandru zambao dunia pia ngohangaliyao. Marahaba mendji. Hama nimekao ridungo mubasharan na shuhuli ikao, ikaza kifu, hau rambe ikaza kifu, watukufu waili wahe Komori, mdzadze Nambari wa Handa na mdzadze gouverneur, wesa wandjia harumwa omzungulio wa harumwa ze hima, hangalia ethamani yahe shahula, baanda yapvo wadjo wadje ho makazini. Monsieur le maire, usiku wa leo wadjundra uhamwemba matangazo yahe gouverneur ya Ngazidja. Usiku wa leo mlahiki watukufu waili harumwa Komori, na mdzadze Nambari wa Handa na Ambali Darwesh, na mdzadze wahe she isiwa sha Ngazidja mtukufu Bi Farata Mhudin. Leo ngamsherehiwo suku mtukufu wahe mdrumshe harumwa ulimengu, haswa tade mdrumshe wa midjini. Eba holo hodo dhwamana wahaho, maire, harumwa e commune yahaho ne ile bavu lahaho, ngodjihisi namnadje baanda walahiki wandru wanu waili, namna ikao shuhuli ipviri? Marahaba. Handani, Mwenyezi Mungu na furaha sina Mungu wa jamaa leo. Jeri yesha mangu jazi. La pvili, yoka usiku mtukufu. Mana iwonesa furaha ya ukaya ye mdrumshe pvahe ye muhimu harumwa ulemengu. Ye mdrumshe woyi tsi mdruma, sha mdrumshe woyi mwanadamu hama ndo wanadamu. Mdrumshe ye udjuwa hudjitumia, ye udjuwa hutumia entsi yahe, udjuwa hutumia le bavu lahe. Yapvo leo, haushukuriya bibi gouverneur, na haushukuriya bibi Ambari Nambari wa Handa, wahe masiwa, watukuza entsi ya Mbadjini, watukuza le bavu, watukuza ye komini ya Pimba, watukuza omdji wa Sumbusa. Yapvo ngarishukuriya Mwenyezi Mungu na mtrume na huwashukuriya, na Mwenyezi Mungu adjaaliye ko mkontsi wa leo unu ukane faida hosoni mwa wakazi wontsi piya, hosoni mwa wana hatru, nanu wadzadze hatru, nanu wandruwashe wa Komori. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, Monsieur le maire, hawe ikao ujibu emasuala emba matangazo ya she isiwa sha Ngazidja. Wakati unu wo ngaridjo henda na udunga haukaya pvanu rizambao mdzadze mtukufu wa she isiwa sha Ngazidja, na uwaswili harumwa ula mkazo kifu, hafla haufanya mna mwendo mtiti, ikao ngaridjo ona, ikao mna mwendo na uzikilia. Omuhimu rizambao rangu nda harumwa e Pemba, harumwa e Simbusa, ndo pvwaka hwendelea e Journée Internationale de la Femme Rurale, yaani ndo msiku mhuu wa kimataifa wahe mdrumshe mdjindze, harumwa mthamanisho za hazi zahahe, zahe le bundu, yaani zahe le dima. Ngaridjo onana wakati wasa, inshallah, pvamwedja nemba matangazo yahe gouverneur wa Ngazidja. Tusbihuna ala khair. Wakati ikao ngaridjo dungana harumwa zisalamu zontsi piya, rambiane assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndjamwona na, ndjamwona. Dahu. Fatuma, njoo Hamidu. Nalinde, kutsulinda. Ngarilindiyao omroho wa Bibi Farwata Hudin, mheshimiwa gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja. Harumwa hafla ikao ika hwendelea, Journée Internationale de la Femme Rurale. Nashukuriya ujumuiya wahe uangalizi wa kuangalia ema matangazo ya she isiwa sha Ngazidja, ikao kamdja zingara fumbu tashi harumwa omdungu ngayo na ngayo mubasharan wa matangazo hatru. Na mwonesane ukaya, heno kateka kwa mdjuka ya ndrongoo hama nda zinu, na haina mbano ngudjo kupvishira mwenga zinu, Mwenyezi Mungu rike pvamoja. Ili mdjo dunga ngayo hangayo, ezidjiriyo harumwa she isiwa sha. Ngarirohao, karitsuna Zakia, ngarirohao, parce que c'est Zakia, karitsumuona, karitsudjua. Basi, mpare, mwambia se pvondze pvanu, ba, pvanu, sa roha, singa rohao pvanu. Yo kapvatsi wandru iho, apvaha. Wala, nda wala wa.